2012 азы фыццаг цы ноггуырд сывӕллон фӕзынд, уый бинонты схорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон совет ӕмӕ хӕлардзинады хӕдзары уӕнгтӕ. Ахӕм хъуыды фӕзынд ӕрбацыдысты скъоладзауты уӕрӕсейаг змӕлды ӕмӕ национ культурон центры архайджытӕ. Ноггуырд сывӕллоны ном у Моникӕ, бинонты ӕртыккаг сывӕллон у. Чызг райгуырд ӕхсӕвы 12 сахаты ӕмӕ фондз минутыл. Уазджытӕ йын балӕвар кодтой хъазӕнтӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕс. Уыцы бинонтӕ сты мад у ирон, фыд та у табасайрайнаг, дагестайнаг. Ӕмӕ уыцы дыууӕ адӕмыхӕттытӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц кӕрӕдзимӕ уарзонӕй цӕрынц, ӕмӕ та нӕм рауади нӕуӕг хсӕнад, нӕуӕг бинонтӕ, ӕмӕ та сӕм нӕуӕг рӕсугъд горӕты цӕрӕг дӕр райгуырди Моникӕ. Уый размӕ дӕр бабӕрӕг кодтам нӕ ветерантӕ. Ветерантимӕ дӕр фембӕлдыстӕм. Мах дӕр бабӕрӕг кодтам нӕ хистӕрты. Мӕ хистӕр дӕр бабӕрӕг кодтам, абон та фыццаг чи райгуырди, гыццыл хъӕбул Моникӕ, уымӕн дӕр лӕвӕрттӕ бахастам.